Contestant number 1, Miss Oken Tayu. Followed by contestant number 2, Ashik Tachu. Judges, please note, contestant number 1, Oken Tayu. Ponung Runa Ayung Gasiyum Manu Kabang Kunchum name ngo kumdena. Ngokke amin Oken Tayu, ngo Donying ga Ayang Runa Mong, Shi Yomi District, Lungta Village ga. Ngo ngokke graduation em BA Major English longge SFS Aalo Alga longpana. Haja ngo BKCT al Nirjuli al BA idena. Ngo contestant number 1. Haika. Good evening, Pasighat. Takam agampe. Lucho yalumpe, ngo ngoluke abisina, chief guest, guest of honors, dignitaries, helloke adun sina, ane abu, ajon ayor, birma biro kídíng angkon hairupe koidu. Ngok amina Asek Tachung, contestant number 2. Ngo Payum Dolung, Siang District lokke. Ngo ageran Union Housing Department lo Junior Engineer pe ila idung. Hairudo. Thank you. Thank you. Siyum kasi dediso abina takam, pondo botte pelang pondo kalim pe dungge bona, ane abu birme biro angong arum adum sina takam nolum aseng rupe kumrik sido. Ngok amene Tama Gugu Pertin, East Siang District, Mebo Circle lokke, ane gari dudum lok lenna omako. Delokke, ngo sinying JN College lok graduation em ito. Nolum takamem siyum ngo contestant number 3 em dakkan sibidung. Sa nolum takamem agampe, airudo. Emlang, respected judges, takamam agampe. Ngok amine Nanung Siram, ngo East Siang District Pasighat lokke, and ngo JN College lo BA third sem am poridung. Lekoda takamam agampe airudo. Siyum ke dungging begabona pondo botte pondo kaling nolum takamem kerang yalumpe agampe. Ngok amine Tamak Osi Komut, ngo East Siang District Pasighat lokke, ngo poriem class 12 lo poridung, ngo contestant number 5 sa lekoda nolum takamem agampe. Adum sina kídarem agampe. Kerang yalumpe, Adi dunggong takamlo gumin soinam siyum ke pebo solo, kasi tatsi manam urom taso kamo mapeka emla kumdung. Delokrongem sim pebo sim luran sanlen bona, Adi Bane Kebang Youth Wing sem kumsidung. Delokke siyum ke pondo botte pondo kaling delokke ane abu bírme bíro angong arum nolum takamem kumsidung. Ngo nyobo gumin e lorin gumin lokke, dumden tamange nine kope aji dire dile namko, siyum ke botteruna pebo solo ngomte, ane didume Miss Adi kope, gumin tisi e bidung tisi lamue lugla ngo noluke keralo dakam sidung. Ngok amine Tamak Hanako Jamo, ngo contestant number 6 e, ngo Siang District Bageng dolung lokke, ngo ngok poriem BSc third sem lo JN College Pasighat lo poridung. Sa nolum takamem leko kuda agampe. Takamem agampe, kara yalumpe ngo ngoluke menggarunam pondo botte, judges, delokke siyum ke peboem igebona Adi Bane Kebang Youth Wings, delokke siyum ke peboem kangkapa ana takamem aserupe kumrik sudung. Ngok amine Tamak Lakshmi Borang, ngo contestant number 7, delokke ngo Pasighat East Siang District lokke. Lekoda agampe. Adum suna takamem, aina yume, mengke sunam, pondo botte, pondo kaling, delokke siyum ke judge pe dunggebona takamem, agampe. Ngok amine Osinam Bungge, ngo Dite Mopang Kamporuna, Dalbung Dolung Upper Siang lokke. Ngo contestant number 8, sa, takamem airudo. amine Tamak Oimang Ratan, ngo noluke contestant number 9 de, ngo Dambuk Dolung lokke, Lower Dibang Valley District. Sa takamem agampe. Nolu takamem agampe, ngok amin Yapi Pao, Sinyum ke dolu so ngo, contestant number 10 lo dakkan subidung ngo Oyan Dolung East Siang District lokke, ngo B.Com first semester lo JN College lo poridung sa. Nolum takamem aseng rune yume. Siyum ke Miss Adi Pobo so adum sina ngoluke respected judges, delokke Miss Adi Pobo so pondo botte pelang kali botte pe abina, delok rongem ngoluke ayang bosinam ane abu birme biro angong arum takamem agampe. Ngok amine Tamak Oyam Litin. Contestant number 11. Ngo Upper Siang District, Simong Dolung loke. Supak ngo Rajiv Gandhi University lo Masters in Botany em yebom sidung. Delokke litir yalum agompe Adi ome ngoluke siyum ke Miss Adi Pobo inam sim takame aseng anam rupe kabilangka emlang kumdung. Sa, takame agampe. Nolum takamem aina yume, siyum ke Pobo so dunggengem dunggabone, delo adum sina ane abu birme biro, repe sinyi nolum takamem ase rupe kumruk sido. Delokke siyum ke Adi Pobo sim ibone, ngoluke Ruutumem kom botte rupe yitgado. Ngolum ome mime kídarem agike Adi lemo rumna bonying em ai kampope lengkan sidope ibonam lagape ase rupe mido. Ngok amine Tamak Aido Irang, ngo Pasighat East Siang District lokke, ngok puriem ngo JN College Pasighat lo into, supak ngo medical course em Dispur lo idung. Ngo contestant number 13 em noluke keralo dakkan sibidung. Sa, airudo. Takamem agampe, siyum ke ngolum dunggabona, pondo botte, pondo kaleng, judges, ane abu, birme biro, ango arum takamem ngo kumruk sidung. Ngok amine Tamak Misom Talom, ngo East Siang District Pasighat loke, Ngo contestant number 14 e. Sala koda agampe. Adum suna takamem, good evening. Ngok respected judges and all the committee members, ngok amine Tamak Obinam Numi, ngo Lower Dibang Valley District, Parbuk Dolung lokke, delokke, ngo BA third semester, Indira Gandhi Government College lo poridung. Nuluke kangkolo ngo contestant number 15 em gela dakkan subidung. Airudo, takamem agampe. Takamem aina yuma. Ngo Tamak Sumpi Tabu Rani Dolung lokke, delo ngo Jain College Pasighat lo poridung, noluk keralo ngo contestant number 16 em dakkan gedung, sa agampe. Kerayalumpe, ngoluke Bondo Botte emlang Bondo Kaling judges, takamem ngo asarupe kumruk sedung. Ngok amine Elina Mubang, ngo Lokpeng Dolung lokke, Siang District, ngo contestant number 17 e, takamem airudo. Kerayalumpe takamem agampe. Ngo Tamak Edbi Pertin, ngo contestant number 18, ngo Pasighat East Siang District lokke, ngo B.Com fifth semester Jain College Pasighat lo poridung. Leko dasa takamem agampe airudo. Siyumke adum sina takamem agampe. Menggerunam Pondo Botte, respected judges, ngo takamem aga airupe kumruk sidung. Ngok amine Tamak Olen Jamo, ngo contestant number 19 e, ngo Sile Dolung, East Siang District lokke. Airudo.